Institutu Superiór Cristal enserra estájiu pedagojia ba estudante estajiadu iha ensinu báziku terseiru siklu no ensinu sekundáriu jerál privadu Cristal Balide tinan 2025. Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, liuhusi Institutu Superiór Cristal, enserra ona atividade estájiu pedagojia ba estudante estajiadu hamutuk 250, iha ne'ebé estudante sira hala'o estájiu pedagojia iha eskola ensinu báziku terseiru siklu no ensinu sekundáriu jerál privadu Cristal Balide, Sekundária Jerál 4 de Setembru, 5 de Maio Becora, Finantil Aimutin, Koléjiu Maria Regina Metinaro, no Tékniku Vokasionál Becora. Teoria ne'ebé imi aprende, i depois imi bá prátika ne'e, mais ou menus difikuldade oinsá, ida-ne'e mak imi tenke tau ne'e ba planu para ba oin, ba futuru, ya, tenke implementa ne'e, buat sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ba maluk sira ne'e, tanba ne'e mak ohin ita realiza ne'e, atu hala'o enserramentu ne'e ba estájiu pedagójiku ne'e, ne'ebé ami haree katak ne'e, imi tenke atu imi-nia kompromisu ba prátika ne'ebé imi aprende ne'e, ya, imi tenke implementa iha futuru. Ha'u dezeja ne'e susesu ba maluk finalista sira ne'e, hotu, i dezafiu foun, dezafiu foun ba imi ida-idak atu oinsá hamutuk ho Fundasaun Cristal ita lori valór, esperansa, dedikasaun, no domin ba edukasaun. Reitór Institutu Superiór Cristal hateten, estájiu prátika ne'e atu bele aumenta estudante sira-nia kapasidade no abilidade durante hala'o estájiu iha fatin refere. Alin sira, durante hala'o estájiu ne'e, imi hetan mós hanesan difikuldades, obstákulus, dezafius barak ke imi hasoru, maibé imi mós aproveita, hetan mós esperiénsia husi ita-nia profesór sira. Liuliu iha ita-nia, imi-nia be, profesores, kooperante sira ne'ebé sempre akompaña ita-boot sira durante hala'o estájiu. Iha fatin, Vise-Dekanu Fakuldade Edukasaun, Institutu Superiór Cristal, Bonifácio Cardoso Martins, apresia ba estudante sira ne'ebé durante hala'o estájiu prátika ho di'ak, nu'udar responsavel manorin-na'in ne'ebé di'ak iha futuru. Fulan ida-ne'e nia laran, ami dada hikas fila fali estudante sira, atu bele sira fila fali mai, tanba durante ne'e sira halo sira-nia estájiu pedagójiku, no mós servisu sosiál nian, iha eskola sira ne'ebé mak iha, i sira konsege prátika ho didi'ak, no aprende ho didi'ak, nu'udar knaar manorin nian. Atu nune'e bele prepara sira atu bele sai profisionál ka sai manorin ne'ebé mak di'ak iha futuru ne'ebé mak mai. Atu bele garante mós nia kualidade iha prosesu ensinu aprendizajen nian. Entaun, husi observasaun ne'ebé mak iha, nu'udar fakuldade Siénsia Edukasaun haree, husi feedback ne'ebé mak iha, husi diretór sira, husi koordenadór sira ne'ebé maka tau matan ba estudante estajiáriu sira, iha informasaun lubuk ne'ebé ami hetan katak sira-nia prestasaun di'ak, i sira-nia estájiu mós la'o di'ak, i sira-nia estájiu ne'ebé mak hala'o iha pedagójiku no mós servisu sosiál nian la'o di'ak tebes. Vocês nos inspiraram a refletir sobre a prática educativa, a valorizar o diálogo e a buscar sempre o melhor para nossos futuros alunos. À equipe da Escola Campo, nosso reconhecimento por nos receberem de braços abertos, permitindo que vivenciamos a realidade da sala de aula e crescemos como educadores. Cada conselho, cada observação e cada sorriso fizeram diferença em nossa formação. Que possamos levar adiante os valores e conhecimento adquiridos, honrando o compromisso com uma educação humanizada e transformadora. Entretantu, estájiu pedagojia ne'e hala'o durante fulan tolu, hahú husi fulan Maiu, no enserra iha loron 7 fulan Agostu tinan 2025.